Оралдық Корсет компаниясы түрлі қуаттағы трансформаторларға арналған қорапшаларды ұсынады. Сапаға сай өнімге қазірдің өзінде сұраныс жоғары. Әрі жергілікті жерде жасалған тауардың бағасы да көңілге қонымды. Толығырақ тілші тарқатсын. Өндіріс түзету мекемесінде орналасқан. Мұндағы цехта 25-тен 1000 киловольт қуатқа дейінгі трансформаторларға арналған қорапшалар шығарылады. Сапасы жоғары, бағасы қонымды. Сондықтан жергілікті өнімге сұраныс жоғары. Әсіресе Атырау мен Маңғыстау облыстарынан тапсырыс көп түседі, дейді кәсіпкер. Ал біздің өңірде Газ Констракшн сияқты ірі компаниялар алып отыр. Бұл КТПМ қораптарының бағасы басқа поставщиктерге қарағанда 1 миллион теңгеге дейін арзан, мысалға. А трансформаторларға 2 жылға дейін гарантия бар. Бұл трансформаторларды біздер Алматыдан келісім шарт бойынша алып келіп, осылардың ішіне орнатып, комплектовать етіп бере аламыз. Кейбір тапсырыс берушілер, егер де линиясын жүргізгілер келсе, оған да линияларын жүргізіп, қосып бере аламыз. Қорапшалар көшеде құрылыс және бизнес нысандарында орналасқан трансформаторларға арналған. Белгілі стандарттар негізінде жасалады. Сондай-ақ өндірісте әрбір клиенттің ұсыныс талаптары да ескеріледі. Жергілікті өнімді мемлекеттік тапсырыс аясында да сатып алуға болады. Қорапшалар медициналық колледж аумағында көпшілік назарына ұсынылған. Біздер бұларды өзіміздің арнайы цехтарымызда дайындап аламыз да, осы жерге әкеліп қойып қоямыз. Осы жерден тию жұмыстары осы жерден жүргізіледі. Тапсырыс берушілердің мысалға біреулерін деген манаға тапсырыс беріп қойған, соларға дайындап әкеліп қойдық, кей біреулері енді көрсетім ретінде әкеліп қойдық осы жерден. Осы жерден қарап, таңдап, алуларына болады кісілердің. Жергілікті өнімге қызығушылық танытқан кәсіпорын мекемелер болса, 8-775-484-37-77 нөміріне хабарласа алады. Сондай-ақ қазақ төменгі сызықша REC07 Instagram парақшасынан да мағлұмат алуға болады. Рауан Дәли, Әділбек Исақов, Қалбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.